Horas madihita saluhutna. Huria nani haholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Andorak sutapuka parminggota di manugoton martangyang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata marede mahita asia bukuede nomor onom ayat 2:1-4. Hite-hite goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit. Marolo-polo mahamu ale akapartigor mangasahon Jehovah. Talub do marede akan na ujun marroha. Haleluya.
Tuhan debata, suruh mator di perbadia tu rohanami. Asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsion nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong huingot hami, nahehe doho musesian akan namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian namate i. Amin. Patik ni debata dihita di minggu sadarion, imasian patik na parjolo saha tu pau paton, songonom madido. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakub au bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongaon, ro di bagasan niaek na ditoru ni tano, dianggo tunggabe si sombaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go suture dalanna, ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari maulahamuna sa siulaomuna, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay dina onomari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido patik ni debata, tapangido magogos ya Tuhan debata, laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Oh
roti ma dosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di benua gijang, pargogo na suhatu dosan, pardenggan bahasa doho, jala ro di salileng lineleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami, jala sai unang beingot akka dosa nami, ay jot dohami mardosa marado poko. Jalo jot do husungguli hami rimasmu marhite sianaka pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alan anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata, taringot tuhasesan ni dosa. Mucat pe akadolog jala humutal karobean, alay anggo parasi ni rohaokku na sotupa musat siako, jala padan ni hadameokku na sotupa humordit, ninna Jehovah siasiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigema hatan itu hatta turpuk epistel naung ditotopo di bagasan minggon ima nanyenet sian surat na parjolo na sinurat ni si Johannes bidutolu mamuka sanayat sada saha rodi pitu tajaha mamarsikat soreng diayak parpudian non raphita majahasa songonom ma didok. Ida hamuma godang ni haholongon na ni basa-basahon ni amai tu hita, ay targoar do hita aka anak ni debata, jala aka ido hita tutu. Di baheni dang ditadda portibio kita, ay dang ditadda anggo ibana.
Ganu nama kirim songoni di ibana di perbadiai madirina songon ibadah nabadiai. Di boto hamudo nama buat akadosata do ibana ubain naro dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Hamu aka anaha unang di paoto-oto halak hamu siulahon hatigoran ido natigor songon ibana natigori ido sahatna martua doaka natumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Dako maha porsiautai songon nani hati dako ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahi tamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siatod di perbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tubang natoru dung ditanom. Namulak mangolu di ari patoluhon. Nama naik tu surgo lauhudu tu siamun di debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halana mangolu dohot namate au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia dohot dihasasan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sogo daging ni hala na umate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Salam. Hamuna dengan saha perseawan di bogasan guarni Tuhan Yesus Kristus andorang so jinaon ondolen diting ni uriat tadi hari Minggu sadarion atas guarni peraladu HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mau pasat hami ata horas-horas tuhita saluhuna doho tua kadongan na ondo perak marsau daripada mingguan HKBP Yogyakarta sadarion pasat hami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas ma disita saluhuna udut tusi tabe gema ondolan titing ni uri atas sadarion tarsurat di hata Indonesia jalaboy tajah di papan pengumuman di uriata manang marsite soft copy titing di WA grup wilayah atau kategorial. Yang pertama topik kita minggu ini Misericordius Domini artinya Gog asini rohani Jehovah do tanoon. Topiknya sondang nibu ini Jehovah menondangi hita. Yang kedua pelayan ibadah minggu ini yang berkhotbah Pendeta Ucok Fernando Hutasoit MTH liturgi Sintua Nyonya DMS Semanjuntak Borusiagian Warta Sintua PSM Semanjuntak. Berikutnya pertanyaan wilayah minggu ini hari Selasa di wilayah selatan dimulai pukul 18 WIB di rumah keluarga Dr. Andos M. Hutahayan Ibu MR Boru Pangaribuan STH diadakan di Sopogodang. Hari Rabu di wilayah barat dimulai pukul 19 WIB di rumah keluarga Sintua M. Marpaung Ibu Boru Panjaitan diadakan di Sopogodang. Berikutnya penghiburan diakonial. Pada hari Rabu 17 April 2024 pukul 18.30 akan dilaksanakan ibadah penghiburan diakonal bagi keluarga JD Hutagalung Ibu RE Boru Simangonsong, alamat Kompleks Pangkalan Udara Ari Sucipto Blok F nomor 15, wilayah Timur. Perhalado wilayah Timur dan tim diakonia dimohon untuk menghadiri acara tersebut. Yang ketujuh berikutnya Pesta Pembangunan Pospel Wonogiri pada hari Minggu 21 April 2024 Kor Ina Kamis dan Kor Ama Immanuel akan menghadiri Pesta Pembangunan Pospel Wonogiri. Berikutnya gotong royong pembersihan dan penghijauan gereja. Salah satu program mendasar dan penting perayaan jubileum 125 tahun standing HKBP adalah gotong royong membersihkan dan menghijaukan gereja HKBP. Melalui gereja HKBP yang senantiasa kedapatan bersih dan hijau ini, kita ingin bersaksi kepada dunia tentang Allah yang dapat menciptakan dan menebus kita. Oleh karena itu, Panitia Jubileum 125 tahun standing mengajak seluruh jemaat HKBP untuk ikut bergotong royong, membersihkan dan menghijaukan gereja kita bersama. Marilah kita melakukannya dengan gembira dan sungguh-sungguh supaya nama Allah dimuliakan dan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Kita semua adalah surat Kristus yang terbuka bagi dunia. 2 Korintus 3 ayat 3. Berikutnya warta panitia pembangunan. Panitia pembangunan HKBP Yogyakarta dalam minggu ini menerima tok-tok ripe dan donasi dari 1. Keluarga RH Siadari SH MBA Ibu Sintua M. Borumanulang dari wilayah selatan Rp600.000. 2. Keluarga RKB Siadari SE Ibu MAC Boru Pakpahan wilayah selatan Rp600.000. Yang ketiga dari keluarga DP Sitorus Ibu Boru Siadari Sarjana Teknik dari wilayah selatan Rp600.000. Donasi dan janji iman pembangunan dari NN Rp1 juta. 2 dari Napitu Ibu Boru Nebora NC Parisa wilayah barat Rp100.000. Warta keuangan dari tanggal 6 sampai 12 April 2024 bisa kita cermati di papan pengumuman. Demikianlah tikting hari ini 14 April 2024. Tuhan memberkati kita.
ameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Akadongan sahuria tabukama jamita parmingguan sadarion. Natar surat di buku Pesalmen bidu 4 ayat sada tu ayat sia. Pesalmen manang Mazmur napaupat ton di ayat naparjolo ro di ayat napasiahon. Mazmur pasal 4 ayat 1 sampai 9 di dok masongonon anggo di hata Batak. Tangiang mangido heluaun Ede sian si David. Say alusi maau ale debatani hati goraku ia hujoho. Jala palubang au jupa hagogotan. Asi maroham diau jala tangihon ma tangiaki. Ia hamu pinoparni jolma sadia lelengodo lea rohamu di hasa halauki. Sadelelengod do haholongan ni rohamuna nasohasea jala di oromuna gebus unang sobotohamu marhasuru ngaddo di bai Jahoba akka hasianna matua ditangihon Jahoba do molo hujau ibana hol sohok kamu hian ma asonang dapotat dosa marhusari marohamuna dungro di podoman muna di podoman hamu asa sonang hamu peleho kamu ma pelean hati goran jala marhapo satu Jahoba mahamu lado akan nama dok tung isi ma manupak kona denggan tuhita alai Jahoba sai pasodak kon ma tuhami sodang ni bohim gumodang do lasti rohaku di lehoko sia dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur naga besi tutu sonang doau hupapeak huhut mami tornok aisa sadahodo ale Jahoba pasonang au maringanam dak pujaha hata sela ala iyang go di hata heber hata selai sasiktongna nada diam ikonso satokin asa tapahusor-husor ayat sebelum di ayat selai melotabere nakingan di ayat tolu adong di si hata sela dak pujaha hata sela sasiktongna ikon tanda diam do di si misalnya songonon ayat tolu naking jala di oron muna gabus ikonso satokin tarimang-rimangi tapahusor-husor ayat tului dungi lanjut ma di ayat 4 songoni ma terus molo tajaha di buku Pesalmen molo dong hata sela dak pola dijahai ala anggo hata heberna itu tanda titik tanda diam untuk merenungkan ayat sebelum yang kita baca di ayat tersebut imaju hatorangan di turpukon songona gaor donipik kuna bodari bah dakkeano kau modum nina sahalak bawa ma tudonganna dungi dia lusi ma naso sihar doho nadong do sahitmu danga dong sehat duau nadong do beban di pikiranmu anggo adong ma anggo huboto dak pola songon ini pikku songono gaur dah bah dungar nipiau alani gaur na gabedang boy modum nabu hadi ate hamu akadongan songoni dora akan namasa dihita ubahena sopitor sonang hita modum dak kuboto alani ahado ubahen nalani beban di pikiran donaing
na alani adong do rupani hai pasotta na terganggu, na hurang sehat do. Hape bere kita mah gumodang do nueng halak na mencoba untuk minum obat tidur, asa boy sonang iba na modom pitornok si malolong na. Sian tolu peropat obat tiduri dipainupon. Lanjut. GB satonga tablet. Tong dudang mempan. Lanjut terus GB sa tablet madiinum asa boy iba na modom. Baik kon na mamake obat tidur doa sanok kita modom. HP nga dituhor. Si pringbet na macayarga sian mal pakulon tahe. Pakuon nate. Tadado dak kaya tumol nate. HP na liburan sa minggu kan. HP nga dituhor podoman na macayarga dengan merek American. Langi tahe. Tongi dang mempan lah mabe kita modom na buhado ate. Ima da tutu nina bawa ima dongan na ima. Dang boy dapot tu MPR dibutuhan muda kamang kay nang MPR modom pitor renges boha isedosia kita naso nok modom na budari budang dorate bandang budang do hitan na itor MPR itor mengorok manang dung liburan hita rupani sa mingguon itur lampagodak kudo bubanon bubani hutang ate nabuado iman nuaing nang pinatorang ni si Daud iturpukon asanok hita modop anon budari asa sonang hita tutu tatutup si malolong ta pasaha tutuhani iman nuaing nang patorakon ni Raja Daud iturpukon tapi ring mak guar ni minggu tan waeng ima minggu misericordias domini gok asini rohani debatado tanoon alani hamo kadongan asanok kita modom ikon berengut tado gok asini rohani debatado tanoon gok asini rohani debata tanoon portibion gereja taon gok asini rohani debata bagas munabe gok asinurani dibatado disi ingananmu parkerejuanmu gok disi asinurani dibata parjolo asabohi tanok modom tadama asini rohani debata tadama asinurani debata sabohi kita modom dengan ale buasa monoy kalak maol manada asini rohani debata. Kenapa sekarang banyak orang yang tidak lagi mengenal anugerah Tuhan? Kenapa banyak orang sekarang yang tidak lagi mengingat kasih karunia Tuhan? HP gok asini rohani dibatado gok. Dang satu ngagok alai gok do gok. Bumi penuh dengan kasih karunia Tuhan. Kenapa sekarang kita sulit untuk melihat kasih karunia Tuhan? Alaniaha ala pagoda kudo di son pikirat tahun akan hurang di sinamot, hurang di penghasilan, hurang di pembahenan, sudah do akan hurang. Gabi holip ma asini rohani di batasian hita ala godang di son akan hurang. Hape ngata jalo balanjo, senaka perusahaan, nungata gotil, akasi gotilon. Sian aka parkera juatai saya tadokdo hurang Tuhan dang tahamula tehon dang tasyukuri ujung nagabi marungut-ungut ma alani halak namana da asini rohani di bata orang yang mengenal kasih karunia Tuhan halak na mampu ibadah modom dengan bohado si Daud haroha. Si Daud ditanda ibadah doa sini rohani di bata. Suku-suku nuain. Naso adong do paru kilo ni si Daud begudang.
Jangan bicara tentang penderitaan Daud, banyak penderitaan Daud, banyak sekali. Bere kita mah di ayat 2. Alusi ma'au tibata hati goraku ia hujauho palubang au jupah hagogotan itu paru kilonna. Jadi unang dok kita danga doang paru kilon si Daud bagudang mace bahat. Taboto do paru kilon na parjolo sian si Saul. Raja Israel na parjolo neng bunuh ni si Saul masih Daud. Dilele masa satu dia dilele terus sampai mati si Daud harus dibunuh si Saul. Ala ni mangiburu si Saul ala ni si Daud. Ima paru kilon ni si Daud na parjolo na paduahon. Sian ianak konai ima guarna siap salom. Dia mau mengkudeta kerajaan si Daud. Anak nasa diri do memerontak bere kita. Molo anak kokku memberontak dah gabe marukil lau nae marukil madah. Anak kokku na hupa godang-godang gabe memerontak. Unang maju memerontak haru takang penga marukil hita. On Absalom nga memberontak ibana neng merebut harajau ni si Daud. Imanueng hagogotan ni si Daud na dua ido. Sian si Saul dohot sian si Absalom yan akon nai. Marukil do ibana. Bubunosan do ibana. Mabir do ibana. Alay dang ina gabe perhatian ni si Daud. Dang fokus tu si ibana. Dang fokus tu hagogotan nai daw. Dibereng ibana ma. Ima nakingan misericordias Domini. Gok asini rohani debatado tanoon. Betul ada penderitaannya. Betul ada kesesakannya. Betul ada kekecewaannya. Betul ada sakitnya, tetapi Daud tidak mau berkonsentrasi di sini. Daud dia melihat anugerah Tuhan. Gumodang do dibereng ibana asini rohani debata sian paru kilon nai. Ido bahen mampu ibana tolap ni ibana do margogo yakin do ibana anggo martangiang ngau dia lusi dibata do tangiang na. Songoni mahalak na porsia hamu kedongan. Halak na porsia ima halak na yakin. Halak na porsia ditangihun debata tangiangna. Orang yang percaya ialah orang yang yakin karena anugerah Tuhan doanya itu didengarkan. Songon si Daud itu pukon ma. Dugi bere kita ma namangihut. Di goar do si Daud ima anak hasian di ayat 4. Marhasurungan do di bahen Jehovah akahasian. Ada kuboto bahasa Indonesia adu di lokasi tahe. Remaja yang ganteng ini. Remaja oh napa sebelum ngate. Bawa Alkitab bahasa Indonesia. Bawa. Iya, nggak apa-apa di HP pun jadilah. Baca dulu di ayat 4. Apa itu hasian? Orang yang bagaimana rupanya di bahasa Indonesia. Asabere kita buka dongan terjemahan Ibrani di hata Batak dohot di hata Indonesia. Adong do perbedaanna. Jangan cari perjanjian baru dang dapat mui anggo pesalmen sampai besok pun nggak bakal dapat. Satu sogot pedang dapat tadi. Perjanjian lama cari. Mazmur 4 ayat 4. Nah, besar-besar dulu suaranya, belga-belga cobain suara mda. Nah, ya. Ayat 4. Tagaris bawahi mai orang yang dikasihinya. Sasiktong nahurang apik do hata Batak hasianna. Bolo diterjemahun LAI orang yang dikasihinya. Ai sudi do jol maun dihahaulungi di Batak. Dan kita he sudi ima tema ni tahun. Beri kita ma orientasi sonari. Akan ajat, akan adenggan,
sudedo di haholongi di bata. Alai anggonania siani di bata bohado. Si Jakob dia siani ibana do si Joseph, si Yusuf ananiaha sumurung do holong ni si Joseph, si Jakob tu si Joseph sian aka haanggina. Ale yang go holong sarupa do holong, ale yang go anak hasian lebih cinta, lebih mengasihi ini si Yakub kepada si Yusuf. Songoni mah di bata tu hita mua kadongan. Anggo holong sudedo di halong di bata portibion ido ben roy bana tu portibion dilehon do hosanai asa se sahita sena kadosa. Ale yang go anak hasian ima akan na pinilit di bata. Ise mai ima akka halak na porsea tu di bata. Hita mana duduk na anak hasian di bata, anak kesayangan Tuhan. Sumurung doh holong di bata, tu hita akan na porsea. Itu tong. Kalau dibilang anak hasian, lebih cinta dia. Kasih sayang Allah itu kepada orang-orang yang mau percaya kepada dia. Alani ido aka halak na hasian di bata, orang yang dikasihani Tuhan, orang yang disayang Tuhan, parjabar ma ibana di harajaun banua kijang. Anak hasian di bata do hita. Atau mulu anak hasian di bata do hita hamwa kadongan. Sasiktong na mulu mamereng parngoluanon. Ikun tabereng do sian pamerengan di bata. Ikun tabereng parkerejuanmu, beban di pikiranmu, sian pamerengan di bata. Kita harus melihat penderitaan itu, melihat kesusahan itu dari sudut pandang Tuhan. Kalau kita disebut tadi anak yang paling dikasihi, anak yang paling disayangi, imana kingan edenia kaama disari honde bata ima soropat nate disari honde bata do hita saliling mangulu bere kamu mah disari honde bata saliling mangulu sadia manua yang umur ni amang na tua-tua na berjuon adong 80 hamu 80 piga do umurmu na amang na tua-tua na berju 85 au 40 nang pegodang halak mandok seperti umur 17 tahun bahalak na mandok dah daku foto dah salah kau mana sih dah imut-imut macam baby face bahalak na mandok dah hatani halak doh buat tu sondang 20 tahun doa mangon 2 kali lipat sian umurku. Molo hupa husor-husor edeni ama nakingan disari honde bata saliling mangulu. Bih, ate amang. Saliling mangulu au. Disari hodo. Atong pola marukil behita kamang kainang. Ahado tahayon. Tahayek. Akaina nadison. Aqua. Sedia maburat ni aquaon, aqua gelason. Rima-rimangi maju, coba jo tebak. Sakilo? Daun kan ba hira-hira 220 mil. Ba 3 gram maya teh. Neang do kan? Ringan do kan? Ringan. Kalau saya pegang gelas aqua ini ringan. Tapi kalau saya pegang ini dalam 1 jam bagaimana? Beratkah ini? Coba dulu tebak. Kalau saya pegang gelas aqua ini selama 1 jam apakah ini berat? Berat. Kalau saya pegang gelas aqua ini dalam 2 jam beratkah ini? Berat. Inilah beban hidupmu di gelas ini. Kalau beban hidup kita pegang terus, yang tadinya ringan akan menjadi berat.
Oleh karena itu mulai hari ini beban hidupmu seperti gelas aku ini taruhlah di tangan Tuhan, supaya tangan kita, hidup kita ringan. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho oleh Tuhan, naung pasonak kon rohanami, dinahu begi hami hatam, ai anak naniasian mudo hami HP, akena porsia di guarmu. Di sarioko ngulunami Tuhan, saleding na mangulu hami. Alani manang dia petutu paru kilon nama cedok-dok di bagasa pikiran nami, hupasat hai matu hatu tanganmu, asa nok kami modom, asa sonang hupapeyak kami diri nami di bagasan holongmu, asa toktong kami di bagasan hai pason pikiran nami nang rohanami Tuhan. Ala pamerengan nami nuaing holan tu asini roham sabing do. Ima pamerengan nami pasu-pasu matutu ruas di Huriam HKBP Yogyakarta namar minggu di Arianon ramoti maka ulau ni amanami inanamion manang di dia nasida Tuhan mangula kaulaon tukoma na mga ramoti sinur matutu na pinahan gabe ma naniula tangan nasida pasu-pasu akayan ako nami sikola minggu remaja na posubulung na marsikola di parsikolaan na lehon matutu hapistaran hamaloon to akayan ako nami molotung adong akayan ako nami na kuliah nuaing naneng mengadopi ujian tengah semester di bagasan minggu 7 lanon asing maruham Tuhan pargogoy manasida aka rosti huriam naung lansia pasu-pasu ma di hatu tua nasida lehon hai pason asa gajang umur nasida gudang du tutu aka poda nauli si memehon ni aka na tua-tua namion tu aka paparanna aka rosti huriam ruas tamu manang ruas partisipan narap marminggu rap dohot hami di parmingguan Arianon pasu-pasu masa luhut na Tuhan ruas di huriami hutangnya ko kami makan apa sebulung nami naung tikina tuturaho berumah tangga be akaya anak nami saya patudu ma Tuhan dia managabe dongan na mangulu sirokap ditodina pos rohanami dilihokodo sada partikian nauli tu ruas di huriami turuas di huriam naung leleng tutulaho berumah tangga dang dapot na dope pasu-pasu hagabeon ale amang dison sadar rohanami manangyak pon ruas di huriam paloas marasonangan ruas mon di tahun 2024 tahun nagok asini roha pasahat mamang pasu-pasu hagabeoni tua karuas naung mauas naung masihol di parena konon pos rohanami dang tadi konon munasida ruas ni huriam nagale pamatangna na marsahit na dirawat di Jabu dong terdaftar di Tikting di minggu sadarion pasu-pasu ma lehon tutu hamalumon ruas ni huriam na marulang tahun padongan cari peon dohot ulang tahun hatutubu di bagasan mingguhon las rohana sida las rohanami ramoti masa luhutna ruas ni huriam naung pasahaton pilihan tahun pilihan bulanan hamauliateon dot aka pilihan tu huria pembangunan dohot tu bunga altar di tonga-tonga ni huriam ramoti masa luhutna hutangnya ko kami ma aka ulau di tonga-tonga ni huriam saminggu 7 luanon aka pertangyangan wilayah pertangyangan penghiburan rapot do aka kegiatan kategorial PHD saluhut aka ulau di tonga-tonga ni huriam Tuhan bayan sangat may diguarmu mula kami anon sian gereja toktong Tuhan
patiurma paridaan nami mambuan naka kendaraan nami be mulak kami di bagasan hasonangan tu ganup bagas nami tu akaros di huriam na ruas tamu manang sadiari nasida mulak meninggalhon Jogjakartaon toktong tangan-tangani lehon haluaon atong Tuhan sahat dio matutungulu nami huriamon dot akka parkerejuan nami nak keluarga nami mariti Yesus say martangiang moliate madiho amen. Hatani Tuhan di Sada Kronika 10 ayat 20 sia. Leho kamu ma di Jehovah hamu leon di guarna, buah kamu masih leon lehon dungi Roma hamu tu adopan di bohina, marsoba mahamu tu Jehovah marpakaian na mar hadodohan. Hadohoan maredehita tapasahat peliata. Asa tak kamu
Patangyakon mapeleata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwane saluhut seleon-leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Rupa saat hami masa na nilihon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parasya kami pelianon pati buluh na rajaon mudu tonga-tonga ni guriam dohot ti portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni seleon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, nak kami togihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala sayasima rohana mardidaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaur honma damena tutodim. Hamiaka parhobas na marhobas di minggu sadarion pasahaton selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Horas ma dihita.